Tulaiya minu mipa, khangdong mi tampi tah ahi. Christa a jungkho louva, tahsa a insang. Christa a jungkho louva, insung nei le gou boipi mi tampi um tauvin. Minu mipa te hiuvin, khangdong te hiuvin, ihinkho mimal cheh uvin, tukum, kum bul til a kon hin, kum lhung keiya thingphung ahung kiphu a, akiphuna ahoi ahile, a foundation ahoi ahile, a in jong hi hoi thei ahi. Hiche thingphung jong chu ajungkhona chu athuh a le, aga hoi thei a, lempi tah jong hing thei ahi. Tuni nikhon i Christian nikho uva eiho jong, kum bul til ahi jeh in, Christa a kiphut lut u tin kum lhung keiya minu mipa, khangdong, Pathen natong, nam sepai hi, jat chom chom government sepai hiuvin, aumdan chu, kichepna jat jat langa che ho hiuvin, natoh jat jat tong ho hiuvin, ipi lampang, ipi lampang hijongle ibolna lampang ho hin, amasapen in Jesu Christa a chun jung dihtah in kholut u hitin, anina in tahsan a neitah in kho u hitin, athumna in ama seisei in kho leu hen, kum lhun lang ahilou khat le, Pathen gam ilhun teng u le vang, eiho hi ga tampi neiya ilhun ding u ahi. Hichu Agape houbung mithengte ho le, sopi u le nao hung kaikhom ho jousen Christa a jungkho a, ga tampi Pakai anga kipohlut thei cheh dingin, Pathen in athu ikihoulim nau ichan cheh dingin phattheiboh peh tauhen. Kipah e, kon le kon phat na kipah te. Point nina ding ahin, Christa natahsan nauva hin jungkho uvin. Sepai pang khat hi, thusim chomcha kahin sei nge. Sepai pang khat hi, apa hin taona manpi. Aumdan chu gal laitah chu kikapto laitah uva, apa hin taona. Pakai, kachapa hi hepna thal ho lah a kon in huhdoh in lang. Bomb ahile vang kathei hih e. Bomb chu atahsan lou dan chu Pathen in bomb masanga mi huhdoh jou ding chu tahsan nei anei lou. Kasei nom pen chu ipi ham. Bomb ahile vang mihem a dinga impossible chu na. Bomb kaga op phan kahi nge ti umlou. Aman alunggel a, ama lunggel a Pathen chu atahsan e. Pathen hi tahsan dinga le ama hina tahsan ngai. Ama hina na. Pathen khu ahina natahsan tau. Nangma hina natahsan gon a le hiche pa chakhat chu hi diu chu. Pakai bomb ahile vang, kathei tei e na. Kiti jeng di chu. Alon ji umlou chu la bomb chu mi khat a dinga. Ahivangin, Pakai a dinga chu imacha ahimo umpoi ti pa chu, heleu hen, itahsan uva le. Bomb chu imacha lou chu Pakai. Aginsah da le jeng chu le na. Min sep atin se kum jongle, sakhang pu sep lut jongle kati. Aginsah da le hi. Pathen a dinga chu ahimo umlou e. Hiti jeh chun, Agape houbung mithengte ho, chule sopi u le nao hung kaikhom ho jousen, kum dang lha danga Jesu Christa Pakai a ijungkho nau, tahsanna lama ijungkho nau hi tuni nikho a konin jong, athuh lama kho be u hitin, datchan in kikho leu hen. Kum lhun teng le, itahsan jal uva chu Christa loupi hung kipongdoh ding ahi. Ti chu isi kum hi first date of 2021. Ahi jeh a chu, ikipat nau hi Jesu Christa hi dinga poimo kasa e. Inu ipa del masa pou te, isopi, ikisonpi ho del pou te. Christa chu dong masa utin, ama chun jungkho utin, hia kon chun hung kehdoh go leu hen. Ilhagao hinkho hen lang, itahsa hinkho jongle, kum lhun lang le khun, ga silsel na, aga tampi tam ding, pah silsel di, pahchai le hen, ipah silsel theina ding uva chu, tua ijungkho hi adat ngai ne. Christa jungkho dihtah ihiu ngai ne.